สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับผมชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยและคุณครูภาษาอังกฤษจากจังหวัดบึงกาฬคุณครูวรัตดลชัยตาแสงท่านนี้ครับและห้องเรียนของเราในครั้งนี้ยังอยู่กันที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับบทเรียนที่ผ่านมาเริ่มจากบทที่1ซึ่งเราได้ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันสวยงามบทเรียนที่2เราก็ไปรู้จักการใช้ชีวิตแบบคนอังกฤษผ่านวัฒนธรรมการกินและแนวคิดดีๆในสวนสาธารณะวันนี้มาถึงบทเรียนที่3แล้วครับจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้โดยเฉพาะและเรื่องแรกที่จะเรียนรู้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ร้าน The People Supermarket แห่งนี้ครับ The People Supermarket ดูเผินๆก็ไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปครับแต่ที่จริงแล้วร้านนี้ซ่อนแนวคิดในการทำธุรกิจที่น่าสนใจไว้มากเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ The People Supermarket ซูเปอร์มาร์เก็ตของประชาชนชื่อแปลกดีนะ Yeah The People Supermarket needs you join today The People's Produce มีคำว่า people เยอะมากครับ The People's Potatoes The People Produce หรือว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็จะบอกว่าเป็นสินค้าของประชาชนอะไรแบบนี้ Sign up and be part of something good น่าสนใจนะอันนี้ Member Application แล้วก็มี Volunteer Application ด้วยน่าสนใจตรงที่ว่านอกจากจะเสียตังค์ค่าสมาชิกก็ยังจะต้องมาทำงานให้เขาด้วย4 ชั่วโมงทุก4 สัปดาห์แต่ได้ส่วนลด 10% ในการซื้อสินค้าแล้วก็มีสิทธิ์โหวต as a member และคนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจของร้านนี้ก็คือผู้บริหารและผู้ร่วมก่อตั้ง The People Supermarket คุณเคทบูคนนี้ครับ Hello Hello nice to meet you Pleasure to meet you too Pleasure to meet you. So your position is CEO of, yes. of the people, CEO of the people. The People's Supermarket, yeah, not quite of the people, yeah. CEO of People's Supermarket. That's it, yeah. Could you please tell us about the concept of the People's Supermarket? Yeah, sure. I mean, the People's Supermarket started off about 18 months ago. Store which was run by its local community to actually bring good food good priced food into its area. Like so, this? Like this. And fresh? Fresh and seasonal because a lot of things like supermarkets nowadays you will find that they get food from all around the world that's not seasonal, that's not good for the environment, that actually puts the local growers out of business. We set up as a cooperative, so everybody in a yellow t-shirt, you can see Noel, okay, everybody in a yellow t-shirt is a member, so they own part of the store. So they have to pay £25 a They year? pay £25 a year, they give us 4 hours of their time a month, they get a discount on everything they buy, so they get a 10% discount, but also they get a vote. A vote on how the store runs. So they can choose. Like a policy of the store? Correct. Correct. So they voted not to sell cigarettes. Yeah, they voted not to sell hard drink, so spirits or very cheap drink. So they voted on the food we buy. They voted on what we do with our food waste. So some of the other things we do is if you take like bread, which as you know in Europe we love our bread. We've actually, this is to our own recipe. So we've worked with a local bakery to say what can we want to have as few ingredients in bread as possible. So here we have 5 ingredients, which is all you need, just 5. So this is a well-known brand and it has 14 ingredients. And the reason why, so we're giving, part of what we want to do is give people jobs
and encourage small businesses to grow. So we're encouraging a small business to grow. What about the price, which is The price? Cheaper? This one is, because it's a lot smaller, is 95 pence. That's £1.35. So this is better value. And we also, because we can, because it's our shop, we actually make less profit on this bread. Less profit because we choose to. Yeah. Because we want to encourage people to buy nicer, better food. And fresh. And fresh. Yeah. And also we want to encourage people to support their local bakeries. And that's what we do here. The store is, we are set up to make a profit. Because we have to make a profit to do all the things we want to do. So we need to make a profit to employ people. We need to make a profit to buy food from small suppliers. But what we don't need to do is make a large profit. You don't want to make a large profit? No, we're doing it for everybody. We're not just doing it for the one person. Just because we're a community business and just because we're not driven by making lots of money for one person doesn't mean that we're not successful. We're very successful. And so it's actually looking at how you, as what you consider success. And for me, success is being able to offer you that and get this at a lower price. Yes. That's being able to offer you all those lovely fruit and vegetables at a lower price. Our success is 25 new jobs. We're very successful. This concept is like a new business model here. It's called it's called a social enterprise or a social model. I'm not doing this as one person to earn a lot of money. I'm doing it to make my community, my neighbourhood, a better place to be. Okay, see what I can do. This knife is very sharp. It doesn't look it, but Yeah. it's very sharp. What I want you to do is... หั่นเป็นชิ้นเล็ก Once it's done, I'm going to wash ๆ this Yeah. And what are you going to do with this? These will be fried, and then we'll put them with the tomato sauce and a lasagna. Oh yeah. You could look at a potato here. Can you see this potato here? If you show it from Okay. here. This type of potato in other supermarkets, No- they might no- throw away in the bin. Nobody gonna buy them. No one gonna of buy it, course. but- Like this. Like this also? as well, yeah, Okay, exactly. Good. You look around, you can even tell. Things that customers might not buy, you can just bring it to the kitchen. Okay. เป็นงานที่แปลกมากครับ เพราะทุกครั้งที่ผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของผมจะเลือกผักผลไม้ที่สวยที่สุดที่ดีที่สุดที่น่ากิน แต่วันนี้เราจะเลือกของที่ไม่สวยที่แย่ที่ขายไม่ได้แน่ๆเพื่อเอาไปตรงนู้นที่ครูแมนอยู่นะครับแล้วตรงนู้นเขาจะปรุงเป็นอาหารเพื่อขายในนี้เหมือนเดิม คือเนี่ยดีมากเลยที่เขาแบบปลูกฝังให้เรารู้จักแบบคุณค่าของอาหาร คนอาจจะมองข้ามอะว่ามันไม่สวยมันมีรูปลักษณ์ไม่สวยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังแบบยังเอามาใช้เป็นประโยชน์แทนที่เราจะทิ้งผักไปเท่าไหร่อ่ะ49 กิโลอาหารที่เราจะทิ้งไปเนี่ยคือเราก็ได้เอากลับมาใช้เป็นอาหารมาทำเป็นอาหารตรงนี้เขาก็จะขายตรงนั้น มีอาหารที่ออกมาจากครัวนะครับ roast pork And these are the sandwiches. And still good, you can sell. Perfectly fresh. ไม่ใช่แค่อาหาร แต่วัสดุอุปกรณ์แทบทุกอย่างในร้านก็ถูกใช้อย่างคุ้มค่าเช่นกันครับ ถุงพลาสติกพวกนี้นะฮะเป็นถุงพลาสติกที่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ทิ้งเอาไว้คือไม่ได้เอากลับไปนี่จะเป็นแบรนด์ดังอยู่เหมือนกันเขาก็จะมาผูกแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ อย่างคนนั้นเขาก็ซื้อสินค้าไป
อยากได้ถุงพลาสติกเขาหยิบจากตรงนี้ฮะไปแล้วใส่ของที่ซื้อแล้วหิ้วกลับบ้านเป็นการใช้ซ้ำ reuse ถุงพลาสติกซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งที่นี่เขาก็รณรงค์กันด้วย So where you I think got this from? they gave it to us from a school. From a school. From school? From a school. Table from a school. They give it to us. Free for free. For free, yeah. When it first opened, they give it to us for free, yeah. Like this. Like this as well, yeah. อ๋อน่าสนใจครับคือพอมองดูโต๊ะหน้าตาแปลกๆคือเราคงจะไม่เห็นโต๊ะหรือชั้นวางอะไรแบบนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหรูหราเพราะนี่คงจะเป็นของที่สวยงามหรือแข็งแรงมาเอี่ยมเห็นสังเกตนะครับตู้แช่ตรงนี้ฮะก็คนละยี่ห้อคนละแบบชั้นวางนั้นเนลสันก็บอกว่าได้มาฟรีนะฮะคือเขาไม่ใช้แล้วก็สังเกตว่ามันก็หน้าตาก็อาจจะหลุดๆแตกๆหน่อยไม่ได้ใหม่เอี่ยมแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะครับโต๊ะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยวางผักผลไม้พอได้ชั้นมาก็เอาโต๊ะออกเอาชั้นมาวางแทนนี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงทำกำไรได้หมายถึงว่าไม่ต้องผลกำไรที่มากที่สุดแต่อยู่ได้แล้วยังมีกำไรอยู่ปีละ1,200,000 ปอนด์นะครับปีที่ผ่านมาซึ่งเคสก็บอกว่าปีต่อไปเขาก็วางแผนที่จะทำกำไรให้มากขึ้นเหมือนกันแต่ผลกำไรไม่ใช่ที่สุดของการทำธุรกิจแบบนี้ There's a big thing about people always want to know what something is worth, and they always put then a money to what it's worth. But actually, you know, you're worth everything. Yeah. You can't put a value on you, and actually that's where people need to start changing. You know, it's actually you can't put a value on your happiness or even society's happiness. Thank you so much, Kate. It's my pleasure. It's lovely meeting you. Very enjoyed. And you too. เช้าต่อมาเรามุ่งหน้าไปทางตะวันตกของกรุงลอนดอนไปที่เมืองทอนตันครับที่นี่มีโรงเรียนชื่อทอนตันซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเก่าแก่กว่า165 ปีเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาในประเทศอังกฤษกันครับที่โรงเรียนแห่งนี้มีทั้งนักเรียนอังกฤษและแผนกนักเรียนนานาชาติซึ่งก็มีนักเรียนจากประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องวูดดี้ผมก็เลยชวนน้องเข้ามาคุยเพื่อเล่าให้ฟังถึงชีวิตการเรียนที่นี่สักหน่อยครับความรู้สึกแรกเลยที่มาอยู่ที่เนี่ยคือรู้สึกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในที่นี่ตอนมาซัมเมอร์สคูลถึงครั้งแรกกลัวครับกลัวเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้อังกฤษเลยครับเราคุยกับคนขับแท็กซี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องครับแล้วมาเนี่ยการจะกล้าพูดในทีแรกเนี่ยที่จะเขาให้ดิสคัสให้ถกกันกับเพื่อนนักเรียนเนี่ยเรากล้าพูดเลยไหมหรือว่าเราก็ยังเขินยังอายอยู่ในช่วงแรกยังมีกระอักอยู่นิดหน่อยครับยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดครับแต่ในชั้นเขาก็จะพยายามหาโอกาสให้เราพูดอย่างน้อยครั้งหนึ่งในวิชาหนึ่งครับแสดงว่าเรากล้าพูดด้วยบรรยากาศด้วยครูครับ I'm kind of like curious to know what about the way you teaching student for international student and the native speaker Okay, well, at Taunton School International, we have students from all over the world. We have 84 students from 28 different countries. And how we do it is we have them in very small classes. Yeah. Maximum class size 10, yes. Yeah. 10 is the maximum, usually 5 or 6. Oh, great. Sympathy and sort of sympathy within the classroom, that the teachers need to be aware that maybe they will need to explain something in a different way. Yeah. So if a student hasn't understood something, particularly if it's an example with a lot of cultural bias, and the teacher might expect the student to understand, but the student doesn't understand, and maybe the student doesn't want to say, I don't understand, because they're embarrassed. So then the teacher needs to ask a question which checks the student's understanding. And if you can see that the student doesn't understand, you've got to put it in a different way. Yeah. But this is what every good teacher should do. มีนักเรียนไทยอยู่กี่คนผู้ชาย5 คนครับรวมผมด้วยแล้วก็ผู้หญิงอีก2 คนครับครับแล้วมีโอกาสได้พูดภาษาไทยกัน
กฎของโรงเรียนเขาไม่ให้พูดครับให้พูดหลังจาก2 ทุ่มครับครับอยากให้วูดดี้ครับช่วยฝากถึงนักเรียนของครูหน่อยว่าเขาจะมีวิธีการหรือแนวคิดยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าภาษาอังกฤษสำคัญแล้วก็จำเป็นกับชีวิตของเขาเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้ได้ทั่วโลกครับมันไม่ยากอย่างที่คิดครับต้องฝึกครับฝึกพูดครับการที่เราไปเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยโชคดีหลายอย่างได้เข้าไปชมห้องเรียนแล้วโชคดียิ่งกว่านั้นคือเป็นชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษด้วย Please tell us about your lesson today in class. This class is looking at war literature, so we're looking at the moment at World War I literature, and we're looking particularly at a poem by Wilfred Owen, great World War I poet, and it's called Dulce et decorum est, and really get inside the poem and try to understand what the poet was experiencing in the horrors of World War I trenches. Great. So what's happening in that very first verse? Can I ask Jake? Is he talking about, like, all the soldiers are really sort of tired and they're just heading back to, like, the barracks and they're like old beggars because they've gone from being, like, the country's heroes to being really tired and weak. And what results from that? Henry? A gas bomb drops and then they all have to rush and get the gas masks on in time, but then there's one doesn't get it on time. Well, the gas goes into his lungs and basically dissolves his lungs and slowly starts dying. Indeed, he's going to die, isn't he? What's the impact and the effect on Wilfred Owen, do you think, of watching this horrible scene from the war? Who can tell me what impact it has on him? Thomas? It's sort of like someone's just lost their life for no reason. They haven't gained anything in losing his life. Indeed. Okay, who can translate the Latin? Because in this poem, of course, there's quite a bit of Latin, particularly at the end. It says the old lie, dulce et decorum est, pro patria mori. Who can translate that Latin for us? Kieran? It is sweet and honourable to die for your country. Thank you. Who agrees with that statement? Who's got a view on this? Who thinks it is sweet and honourable sometimes to die for your country? Who'd like to say something about that? It could be honourable. It might be an honour to sort of like know that you're doing something good for your country, but I don't think it's sweet because you're spending years and years killing other humans and watching all your friends die around you. So I don't think it can really be that sweet. Okay. What do you think Wilfred Owen thought about this? What was his view? Having served in World War I, been wounded, come back to England and recovered and then gone back to the trenches, and of course tragically he finally died. What do you think his view was when he wrote this poem? Jocelyn? Well, he said he refers to it as the old lie, so I don't think he believes in it. I think because after he's seen everything, all the deaths and everything, I don't think he agrees with it anymore. เมื่อได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วคุณครูยังให้นักเรียนจับกลุ่มกัน3 คนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นร่วมกันอีกครั้ง Well, it could be right and it could be wrong because although you may be saving people, you're also being away from your family, which is creating sadness for them. Yeah, well, it depends what it's actually for. If it was in a civil war and I had to kill my own civilians and possibly my friends, I don't think it would be right to die for your country in that manner. But if it was against something that I didn't believe in, then I probably would do it. I think the honourable side of it, I think, could be true. It would be an honour, to save your country in a way. But I don't think sweet is the right word. I don't think any part of war is sweet. I don't actually agree with Edward. I believe you can't stop any violence by committing violence. That means you're just as bad as them.
by doing exactly the same as them, even if it is stopping them. Yeah, I suppose any type of violence is bad. ประถมของอังกฤษเนี่ยกล้าแสดงออกมากแล้วครูเนี่ยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นทำให้เราสะท้อนไปถึงประเทศที่เขาเป็นประเทศอิสระในการแสดงความเห็นได้ออกเสียงตรงนี้ก็เลยคิดว่าเราจะสามารถเอามาปลูกฝังยังไงกับเด็กไทยให้เขากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาโดยที่ไม่ได้อายว่าความคิดเห็นของเขาจะผิดหรือจะโดนเพื่อนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่นำเอากลับมาคิดเป็นการบ้านวันนี้ได้ดูหลายอย่างนะครับได้คุยกับคุณครูแล้วก็ตรงนี้ก็น่าสนใจครับเป็นโบสถ์ที่อยู่ในโรงเรียนเขาจะมีการแสดงที่เป็นการแสดงดนตรีไว้ให้พวกเราเฉพาะพวกเราเลยเหรอครับใช่ครับซึ่งก็ยังไม่รู้จะเป็นแบบไหนแนวไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อังกฤษก็หมดคาบลงแล้วครับหมดชั่วโมงแล้วครับครูแมนครับเป็นยังไงบ้างพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาห้องเรียนที่ใหญ่สุดในโลกกับเราหน่อยมันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันหาซื้อไม่ได้แน่นอนเชื่อว่าต้องจุดประกายหลายๆอย่างให้กับครูไม่ใช่แค่ครูภาษาอังกฤษอย่างเดียวครูทุกท่านเลยครับขอบคุณคุณคิมและคุณเมย์แห่ง KNM Education Center ครับที่พาเรามาที่นี่ประสานงานให้เป็นอย่างดีและทำให้เราได้มายืนอยู่ที่ Taunton School ครับแล้วก็ขอบคุณครูทุกท่านที่ชมรายการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆต่อไปครับครั้งหน้าจะเดินทางไปเปิดห้องเรียนที่ประเทศไหนติดตามกันผมและครูแมนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ